Diwrnod y Pencampwriaethau yw hi heddi ar ddornod ola y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Pencampwriaeth yr Rhanfrid Cymreig i'r cesig neu'r ebolesu sy'n cael ein sylw ni nawr yn rhan ogleddol y prif gylch. Rob Jones a ddyn Heledd Cynwal dal yn gwmni chi yma ac yn y sedd arbennig yn y brif eisteddle. A Rob yn Pencampwriaeth gyda yr bryd, wyt ti wrth dy fodd ac wedi bod yn gadeirydd ar y gymdeithas ers blynydde yr Rhanfrid Cymreig? Odi, mae hon yn gystadleuaeth werth i gweld yn ymfarn ni. Mae yna pencampwr blwyddyn diwetha yn cystadlu amlan. Y gystadleuaeth yw yr eboles neu'r caseg ore o dan yr beirniad yn y glas Cath Davies o Ger Tregaron. Dewis digon caled wedyn ni. Dewis digon caled. Felly fan hyn mae Basford Starlight o'r march Lytton Hyperion a'r gaseg Basford Stardust. Yna un sy'n cystadlu, ie, wir, a wedyn fe fydd Arden Hall Elenisia yn cystadlu. Ni'n gweld 1, 3, 5, 7 yn daro i gefen. Teg ato ni. Ydy pob un yn defnyddio beth sydd gyda nhw i gadw sylw y cesig neu'r ebolesu. Mae'n bwysig cadw popeth yn fyw yma. Ton cyffig y Black Opium, yr gaseg wag ore, y ceffil tywyll, y ceffil du neu brown falle. Dyna beth yw y linell sydd yn cystadlu. Os na un, wyt ti'n gwybod bod fi'n mynd i ofyn? Wel, fi'n mynd i ofyn i ti trwy'n nawr. Fi di ateb ti digon. Dywysa di. Beth wyt ti'n meddwl sy'n mynd i ennill, Gwed? Iawn. Gad i fi fel Kathleen Davies gael cipolwg arall. Wy'n credu... Mae dy liged i mynd at y caseg fagu. Fi'n credu taw'r caseg fagu fi ddi. Achos bod yr ebol yn bert? Na, y caseg lun. Na, fi Mae'r un ar y dde o'r llun. Dyna pwy oedd y Pencampwr blwyddyn diwetha. Ond, dim blwyddyn hyn. Wrth gweld le mae'r steward yn pwyntio. Wel, Heledd Cynwal, wyt ti yn wedi gallu dewis yn dda ar ôl y blynydde yma i gyd. Da iawn, Heledd. Mae wedi talu ar ei ganfed bod yn eich cwmni chi gyd. Ac yn Is-Pencampwr yw anifel y gaseg wag oedd yn Pencampwr y blwyddyn diwetha. Wy'n sicr taw ceffil Sandy Anderson sydd wedi ennill. Ddim yn gyfarwydd iawn â fe. Ie, Thistledown Precious, ie? Sŵn o feli. Sŵn o feli, ie. O'r march, Renadine Royal Charm a'r gaseg Thistledown Annie Lennox. Gareth Lapping yn i trafod am y perchynog Sandy Anderson a'i wraig Kerry Lapping a'r ponytail blond yn arwen yr ebol. Felly'r gaseg fagu ath a hi. And the female champion in the Welsh Partbred has gone to the brood mare, and that is number 1369, which is Sandy Anderson with Thistledown Precious. So many congratulations to you, Llangyfarchiadau nawr i chi. And taking the reserve was 1371, and again the brood mare, Mandy Gordon with Mened Springstone. So Llangyfarchiadau nawr i chi ar ennill y cil o wobr yma. And following this special, we will be going on to the male championship in the section. So felly, dangoswch eich myradwyau i'r enillydd 1369 yn yr adran Pencampwriaeth. So please show your appreciation to number 1369, Sandy Anderson. Newyddion gwych ddath i Sandy Anderson sydd yn berchen ar Thistledown Precious, y gaseg wag, ac yna wedi ennill Pencampwriaeth yr Rhanfrid Cymreig, a hynny
i'r benywod, yn sicr yn brofiad gwerthfawr iawn heb os. Well, Gareth Lapping, you've produced this mare on behalf of Sandy Anderson. I hope he's watching at home because you've just picked up the female championship in the Welsh Partbreds. Yeah, it's unbelievable, to be honest. We certainly didn't expect it. That's the best way sometimes, though, isn't it? But I know that yourself and wife Kerry work so hard producing a number of different animals. What is the key to success? Could you sum that up? Oh, gosh, I don't know. I'm still trying to keep my wife happy, but no, to be fair, we put a lot of work and effort into it, and it ain't easy. And days, I guess you've got to just enjoy it. Exactly. Well, you guys go and do that. I know you've got the overall champion to come as well. You've had a brilliant day. Is this the last of your competing now? Yeah, this is the last pony now, and that's the end of it. Hopefully we can have a couple of drinks later. That would be lovely, wouldn't it? Well, many, many congratulations and good luck later on. Thank you very much. Diolch yn fawr.